Mejuah-juah man banta senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. I bas kesempaten enda, isehken kami si jadi renungen man banta kerna Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta, perpulungen jabu-jabu si pemena i bas tahun 2021 enda. Kata Dibata si jadi renungen ibuat erpalasken Kitab Ketangkasen 4 ayat 11. Katana bagenda, "O Tuhan Dibata kami, Kam me si metunggung ngaloken kemulian, kehamaten, ras kuasa. Sabap Kam jadikenca kerina si nasa lit, janah erkiteken peratenNdu nge maka kerina e lit dingen nggeluh." Kitab Ketangkasen isuratken Rasul Johanes. Tupung Rasul Johanes ibuang ku Pulau Patmos. I bas paksa si e, rasul-rasul ngenanami kiniseran, perpulungen ngenanami kiniseran, erkiteken kinitekenna man Tuhan Yesus. Tapi i bas kiniseran e, senina ras turang, jadi pergegeh kal man perpulungen, jadi pergegeh kal man Johanes. Sebab igejapken Johanes, i bas ia ngenanami kiniseran e, ia isampati Dibata, ia itemani Dibata, ibereken Dibata pergegeh. Terlebih-lebih, piga-piga pengenehenen si ipetangkas nandangi Rasul Johanes. E maka, rusia Dibata ipetangkas man Johanes, e maka kitab enda pe gelarna Kitab Ketangkasen, tah pe Wahyu. Kejadin-kejadin si icidahken man Rasul Johanes. Tujunna e me gelah Rasul Johanes tetap megenggeng i bas kinitekenna, i bas ia ngenanami kiniseran e. Terlebih-lebih sue ras renungen enda, e me icidahken man Rasul Johanes kerna turi-turin kuga cara ersembah i Surga. Maka kerina si ringan i Surga, erbage-bage ndai ituriken i bas Ketangkasen bindu 4 enda. Kuga kalak, kuga makhluk si ringan i Surga, kuga malekat-malekat si ringan i Surga. Jadi, si jadi renungenta enda, enda me belas-belas. I ja pertua-pertua si lit 24 kalak e, si kundul i lebe-lebe kursi kinirajan e, janah isembahna Ia si nggeluh rasa lalap seh rasa lalap e, janahna erbelas. Enda me si dibelaskenna. O Tuhan, Dibata kami, Kam me si metunggung, ngaloken kemulian, kehamaten ras kuasa. Man Rasul Johanes icidahken cara ersembah i Surga. Tentuna, senina ras turang, enda jadi pergegeh. I bas ia ngenanami kiniseran i doni enda, seh pagin ia nadingken doni enda, i Surga me, ku Surga me ia ialo-alo. Rembak ras Dibata, rembak ras Tuhan Yesus, serumah ras Tuhan Yesus. Tentuna enda jadi pergegeh. Tapi kerna renungen perpulungen jabu-jabunta, enda ikawitken ku bas evaluasi kerna tahun program pelayanan GBKP tahun 2020 kerna teknologi informasi. Jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas si pemena tahun enda, e me guna kita nggargari, ngevaluasi, niksiki kerna kuga pendalanen tahun program GBKP tahun 2020 si lepas. Tentuna rikutken tahun 2020, e me tahun teknologi informasi, meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam penggunaan teknologi informasi. tentuna rikutken kecibal pandemi i bas tahun 2020, teknologi informasi enda mbelin kal ngaruhna man banta. I bas dahin-dahinta, i bas usahanta, anak-anakta i bas persekolahen, terlebih-lebih i bas dahin-dahin gereja, dahin-dahin gereja. Enggo tuhu-tuhu tersampat kal kita. Dage, kai nuate isehken man banta arah renungen enda si pemena, si pemena senina ras turang. Dibata si ermulia, sue ras ibelasken ndai. O Tuhan Dibata kami, Kam si metunggung ngaloken kemulian, kehamaten ras kuasa. Jadi, kai nuate isingetken arah enda? Maka Dibata kap si njadiken kerina si nasa lit. Bage pe Dibata kap si erkuasa nandangi kerina kuasa-kuasa si lit. Enda pengakun, kredo, pengakun kiniteken. Maka kerina si nasa lit e Dibata kap si njadikenca. Dibata si tonggal. Ia me si njadiken kerina si nasa lit. Bage pe, anem gia i bas kegeluhenta i doni enda mbue sidah kuasa-kuasa. Tapi Ia me, Dibata si tonggal e me, Dibata si njadiken kerina si nasa lit e, Dibata e kap si mada kuasa. Si mada kuasa, ras erkuasa nandangi kerina kuasa-kuasa si lit. Alu bage, poin si peduaken, pakekenlah kerina si nasa lit guna mpermuliaken Dibata. Sekali nari, pakekenlah kerina si nasa lit guna mpermuliaken Dibata. Jadi adi sikawitken ku bas teknologi informasi, si jadi penungkunen man banta, enggo nge sipakeken teknologi informasi enda guna kemulian Dibata, ntah pe enggo nge sipakeken kerina si nasa lit enda guna mpermuliaken Dibata? Barang-barang ntah pe materi jadi alat nge ngenca guna mpermuliaken Dibata. Jadi alat. E maka ola sempat sijadiken barang-barang e ntah materi e jadi dibatanta. Allah Mamon. Bage pe, jadi min maka arah Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, ras si debanna, siberitaken Berita Si Meriah. Labo mberitaken kerna dirinta, gelah aku populer, gelah aku mehaga, lang. Tapi guna mpermuliaken Dibata, ersaksi kita arah Facebook, status-statusta, arah WhatsApp, kita berbagi informasi i bas grup-grup media sosialta, arah Instagram, arah YouTube, situriken kerna Kata Dibata, ntah pe sipebagesi ke pengangkanta kerna Kata Dibata. Mari, senina ras turang. Gelah tuhu-tuhu e kerina sipakeken jadi alat. Jadi alat. Gelah tuhu-tuhu kita pe bagi kata tema Dibata si ermulia. Labo guna mpermuliaken kita, labo guna popularitas dirinta, tapi gelah Dibata ermulia. Enda me tujunna. Jadi, guna ngevaluasisa kerna tahun 2020 ndai, kuga kita enggo mpermuliaken Dibata, sijadiken teknologi informasi jadi alat i bas pembarken Berita Si Meriah. Bage pe i bas tahun 2021 enda, langa erkedungen pandemi enda. Mari, ola erkite-kiteken pandemi enda lanai siberitaken Berita Si Meriah, lanai sibegiken Kata Dibata, lanai sipuji Tuhan. Ibereken Dibata kap kepentaren man banta. Ibereken Dibata kap teknologi informasi enda guna jadi alat. Jadi Dibata tetap erdahin, siamini, maka labo tertebeng pandemi, labo tertebeng kai pe i bas sura-suranta lako muji permuliaken Tuhan, i bas sura-suranta lako ndengkehken Kata Dibata. Jadi marilah i bas kita ngakuken kerna kinitekenta pe maka Dibata e si mada kuasa, Dibata e si ermulia, mari sicidahken arah kegeluhenta. Maka alu penjemba kuasa Kesah Si Badia, kita ngasup makeken teknologi informasi, kemajun-kemajun teknologi enda guna pembarken Berita Si Meriah, guna pebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, alu bage terpuji gelar Dibata. Amin. Dibata si masu-masu kegeluhenta.